donde sea. Empezó a meter la chapa ahora. Qué groso, qué groso. Adentro.
me le están metiendo velocidad ahora. Se mueve para todos lados esto. No, acá no se puede bailar, se mueve. Opa, Gangnam Style. Aventura Pirata, muito obrigado pela presença de todos, obrigado. Agora pode saltar do barco, vai. Faz a frente aí, pula lá, vai. Vai, quer o colete? Não precisa.